يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي سلام. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya juga kita dapat bersama lagi menerusi rancangan bersama Mufti. Para penonton diucapkan selamat menyambut tahun baru 1426 Hijriah dengan doa dan harapan agar langkah yang diatur akan lebih sempurna lagi. Kengerian ombak besar tsunami yang mengorbankan ratusan ribu jiwa dan harta benda masih menjadi ingatan. Ya, kejadian itu juga telah pun berhasil menyuntik kesedaran dan keinsafan kita. Jadi bagi mengupas persoalan ini bersama kita ialah yang berhormat Pihin Datuk Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan Negara Brunei Darussalam. Assalamualaikum, Bin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bin, berdasarkan laporan media, bencana ombak besar tsunami telah menimbulkan keinsafan. Jadi, Kuala minta Pihin mengulas sampai bila tsunami mengetuk sanubari kita dan sampai bila keinsafan kita kerananya boleh bertahan, Bin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil latifil khabir bi'ibadih. Lahul mulku wa lahul hamd kama yanbaghi li jalali wajhihi wa li 'azimi sultanih. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi at-tayyibin wa man salaka sabilahu ila yaumiddin, amma ba'd. Hanya lebih sedikit sebulan tahun 1425 akan berakhir. Dunia tiba-tiba dikejutkan oleh kejadian tsunami. Dan sampai ke hari ini, apabila kita memasuki tahun baru 1426, kesan serta kepedihan dari peristiwa tersebut masih sahaja lagi dirasakan. Memang benar, ia adalah betul-betul mengetuk sanubari kita dalam makna benar-benar membawa keinsafan yang amat mendalam. Namun soalnya, sampai bilakah keinsafan kita itu akan terus bertahan? Akan terus segar mewarnai sanubari kita itu. Umat yang bertauhid tetap akan menganggap tsunami satu iktibar, satu pengejaran. Ia bukan angin lalu atau sekedar desir ombak di pantai, bukan. Ia adalah peringatan. Peringatan itu berbeza dengan senda gurau, berbeza dengan hiburan-hiburan. Ia bukan senda gurau dan bukan hiburan, tetapi amaran. Saudara muslimin, janganlah memandang sirong kepada kita apabila kita mengatakan tsunami satu iktibar, satu amaran. Kita sama sekali tidak bermaksud untuk menakut-nakutkan sesiapa. Ini bukan soal menakut-nakutkan. Tidak ada
walau sedikit pun kepentingan diri untuk kita menakut-nakutkan. Tidak ada gunanya. Kita hanya memakai metode Al-Quran, menyuruh, memberi peringatan dan nasihat. Sila rujuk dan lihat ayat 164 surah Al-A'raf. Ia juga satu dakwah Allah yang disuruh kita mendengar dan memakainya. Kemudian menyusul pula amaran Allah bagi sesiapa yang menentang dakwah tersebut. Menentang di sini berarti mendustakan, mengejek-ngejek, memandang ringan, berdegil, memutar belit atau mengubah-ngubah maksud perkataan Allah dengan menyesuaikannya dengan fahaman dan tujuan kita yang salah. Sila lihat ayat 40 hingga 43 surah Fussilat. Alhamdulillah, adalah tidak dinafikan sama sekali bahwa tsunami telah pun berhasil menyuntik kesadaran kita. Kita telah membuka mata luas-luas betapa penderitaan yang diakibatkannya adalah bukan alang kepala. Ia berlaku dengan tiba-tiba. Ada orang yang menyifatkannya seperti ledakan bom atom yang pernah menimpa Jepun 60 tahun yang lalu. Atau ada pula yang langsung mengaitkannya dengan kiamat. Kiamat kecil, kata mereka. Ini semua bukanlah betul-betul realiti yang tepat. Cuma setakat untuk menciptakan image seakan-akan sama hebat, seakan-akan sama dahsyat, menimpakan kemusnahan yang besar kepada nyawa dan harta benda. Itulah dia tsunami. Apakah yang hendak kita tafsirkan dengan bencana tsunami ini? Apa yang mau kita tafsirkan? Bencana atau malapetaka telah berlaku semenjak dahulu kala lagi. Semenjak zaman Nabi Nuh alaihi salam. Bumi karam ketika itu. Air turun dari langit dan keluar daripada bumi memancar-mancar sehingga menghasilkan banjir besar yang berombak, bergelombang seperti gunung. Tidak ada yang boleh selamat kecuali hamba-hamba yang ada bersama-sama dengan Nabi Nuh alaihi salam di dalam bahtera. Hatta gunung berapapun tingginya tidak mampu untuk memberikan kelepasan atau keselamatan kepada sesiapa jua. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya arkam ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma' qala la 'asima al-yawma min amrillah illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fakana minal mughraqin. Surah Hud ayat 42 dan 43. Nabi Nuh alaihi salam memanggil anaknya yang berada di tempat lain terpisah ketika itu.
wahai anakku, mari naiklah bersama-sama dengan kami, dan janganlah engkau tinggal dengan orang-orang yang ingkar. Anaknya menjawab, aku akan pergi berlindung ke sebuah gunung yang dapat menyelamatkan aku daripada ditenggelamkan oleh air. Nabi Nuh berkata, hari ini tiada terdapat walau satu pun yang boleh melindungi dari azab Allah kecuali orang yang dikasihinya. Lalu dengan serta-merta ombak pun datang memisahkan antara mereka berdua, dan menjadilah ia, anak yang durhaka itu, dari golongan orang-orang yang ditenggelamkan oleh taufan. Kita lihat, saudara, siapa yang mengatur semua ini? Siapa yang merancang semua ini? Dan siapa pelaksananya? Serta apa pula sebab maka berlakunya rancangan itu? Mari kita menjawabnya dengan bahasa iman. Ya, bahasa iman. Tidak lain dan tidak bukan yang mengatur itu ialah Allah. Tidak lain dan tidak bukan yang merancang itu ialah Allah. Dan kemudian yang melaksana pun adalah Allah juga. Firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Surah Hud ayat 37. Dan buatlah bahtera, wahai Nuh, dengan pengawasan kami dan dengan panduan wahyu daripada kami, bagaimana cara membuatnya. Dan janganlah engkau merayu kepadaku untuk menolong kaum yang zalim, karena sesungguhnya mereka itu akan ditenggelamkan, dibinasakan dengan taufan. Ini dia bagaimana Allah mengatur dan merancang supaya Nuh alaihi salam membuat bahtera, supaya Nuh alaihi salam dengan pengikut-pengikutnya dapat selamat daripada taufan, dan supaya umat Nabi Nuh alaihi salam yang durhaka itu dihukum dengan kebinasaan. Mengapa? Mengapa aturan serta rancangan ini berlaku? Jawabnya ialah karena keaniayaan manusia, karena dosa-dosa manusia. Mereka telah membantah Rasul, mereka telah mendustakan Rasul, mereka telah menolak ajaran Rasul. Alladzina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati hum kafirun. Hud ayat 19. Merekalah orang-orang yang menghalangi diri mereka sendiri serta juga menghalangi orang lain dari jalan agama Allah, dan berusaha supaya jalan itu menjadi bengkok, dan mereka juga berlaku ingkar, yakni tidak percaya dengan hari akhirat. Ini sebab dan punca hukuman Allah itu berlaku, karena manusia melawan Allah, karena manusia memerangi Allah. Ini dia sebabnya. Tidak ada sebab lain daripada itu. Untuk menghukum umat Nabi Nuh alaihi salam yang durhaka itu, Allah mengutus askar-askarnya yang terdiri daripada air dan ombak. Dan setelah terlaksana hukuman itu, lalu Allah
selaku penguasa yang maha berkuasa memerintahkan pula askar-askarnya itu supaya balik semula berundur ke tempat asal. Firman-Nya, wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat 'alal judi wa qila bu'dan lil qaumil zalimin. Hud ayat 44. Dan setelah binasa kaum yang ingkar itu, diperintahkanlah kepada bumi dan langit, wahai bumi, telanlah balik airmu, dan wahai langit, berhentilah dari curahan hujanmu. Maka pada ketika itu juga surutlah air, serta terlaksanalah sudah perintah tersebut. Dan bahtera Nabi Nuh itu pun berhenti di atas gunung Judi. Dan diingatkan kepada kaum yang ingkar pada umumnya bahwa kebinasaanlah bagi orang-orang yang aniaya itu pada akhirnya. Nah, tidakkah ini jelas bahwa taufan serta banjir besar di zaman Nabi Nuh alaihi salam itu adalah tidak lain dari hukuman Allah subhanahu wa ta'ala juga. Tidak ada lagi sedikit pun keraguan padanya. Saudara muslimin, sebenarnya selepas daripada Nabi Nuh alaihi salam, banyak lagi berlaku hukuman-hukuman yang seumpama ini. Di dalam surah Al-Ankabut ayat 40, hukuman berupa hujan batu yang dahsyat, suara keras membelah bumi, dan bumi menelan mangsanya. Di dalam surah Al-Haqqah, kaum Tsamud dipanah petir dan kaum 'Ad dilanda ribut kencang selama 8 hari dan 7 malam. Kaum Nabi Musa alaihissalam diturunkan dengan berbagai-bagai bencana, taufan, kutu, binatang kutu, katak, dan air berdarah. Qarun, hartawan yang durjana, ditelan bumi dengan harta-hartanya sekali. Fir'aun dan kuncu-kuncunya ditenggelamkan oleh Allah dalam Laut Merah. Dan banyak lagi, termasuk juga berapa banyak yang tidak disebutkan oleh Al-Quran. Karena Al-Quran hanyalah memberikan contoh sahaja, supaya manusia mudah mengerti dan terpandu. Dari sekian banyak bala dan bencana di sepanjang sejarah itu, pada 26 Desember 2004 telah meletus pula satu lagi bencana gempa dan gelombang tsunami yang amat menggemparkan. Saudara muslimin, kalau bencana taufan di zaman Nabi Nuh alaihi salam, bencana hujan batu, suara membelah bumi, bumi menelan mangsanya, petir yang mematikan kaum Tsamud, angin yang menyapu bersih kaum 'Ad, Laut Merah yang menenggelamkan Fir'aun dan kuncu-kuncunya, kita akui sebagai hukuman Allah. Maka terhadap tsunami kita hendak kata apa? Kalau taufan dan banjir besar di zaman Nabi Nuh alaihi salam, bencana hujan batu, suara membelah bumi, bumi menelan mangsanya, petir yang menyambar kaum Tsamud,
ribut kencang yang menyapu bersih kaum Ad, Laut Merah yang menelan Fir'aun dan kuncu-kuncunya. Kita iktiraf sebagai tentera-tentera Allah yang bertindak untuk melaksanakan hukuman Allah. Maka terhadap gempa dan gelombang tsunami yang mempunyai kekuatan atau kelajuan sehingga 700 sehingga 800 km sejam itu, hendak kita katakan apa? Ada suara-suara sumbang. Ini penting. Ada suara-suara sumbang yang tidak mahu kita bercakap mengenai hukuman Allah, mengenai azab Allah, mengenai tentera-tentera Allah. Tsunami, kata mereka, tidak ada kena-mengena dengan hukuman, dengan azab, dan dengan tentera Allah. Tsunami adalah semata-mata kejadian alam. Kejadian semula jadi alam, sunnatullah. Itu saja, kata mereka. Alasan mereka, ujian nuklir oleh negara-negara besar dan kecil pun boleh menjadi puncaknya. Penggerudian minyak dan gas di perut-perut bumi juga boleh menjadi sebabnya. Bukan ia datang dari Allah, bukan ia hukuman dan balasan daripada Allah. Ini yang ada pendapat pada hari ini. Kita dengan segala rendah hati suka mengajak kaum muslimin supaya jangan cepat-cepat mempercayai pendapat ini. Ini adalah dalang-dalang akidah. Mereka hanya menyalin pendapat-pendapat para pendokong teori evolusi. Pendokong teori ini tidak melihat lain dari kuasa nature semata-mata. Semua yang berlaku di dunia ini adalah nature. Rumah-rumah Allah, masjid-masjid yang tiada runtuh, walaupun lain-lain bangunan ranap, adalah nature. Karena asas binaannya kokoh. Binatang-binatang yang terselamat juga nature. Tanpa sedikit pun mereka teringat untuk merujuk kepada ilmu dan iradah Allah yang menciptakan binatang-binatang itu dengan kelebihan-kelebihannya. Semua nature, nature dan nature. Pihak-pihak ini tidak mahu melihat peristiwa tsunami sebagai fenomena kekuasaan Allah dan hubungannya dengan dosa-dosa manusia. Menurut mereka, semuanya adalah semata-mata nature. Nature disasters, bencana alam. Dan malah manusia boleh mengelakkannya, menurut mereka, jika ditangani dengan ilmu, umpamanya dengan mewujudkan sistem-sistem kawalan bagi memberikan amaran-amaran awal terhadap sebarang gejala kejadian. Jangan salah anggap. Kita sama sekali tidak menolak ilmu. Kita sama sekali tidak menolak ilmu. Cuma ingin ditegaskan di sini firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma utihtum minal ilmi illa qalila." Dan tidaklah diberikan kepada kamu ilmu melainkan cuma sedikit sahaja, sedikit sahaja. Karena itu kita jangan lupa
Dan sila kita camkan baik-baik. Walaupun dalam zaman yang dikatakan paling canggih dan paling maju ini, adakah manusia sudah berjaya mengesan gejala-gejala gempa sebelum berlakunya? Dan berjaya mengelakkannya dari menimpa mangsa-mangsanya? Sebagaimana pernah berlaku selepas tahun 2000 sebagai misal di Bam, Iran pada 26 Desember yang berukuran 6,5 pada skala Richter dengan korban kematian seramai 41.000 orang. Di utara Afghanistan pada 21 Mei 2002 yang berukuran 5,8 pada skala Richter dengan korban kematian seramai 1.000 orang. Di India pada 26 Januari 2001 yang berukuran 7,9 pada skala Richter dengan korban kematian seramai 2.500 orang. Dan sementara itu, korban akibat bencana gempa dan tsunami adalah antara yang tertinggi, seperti juga gempa yang pernah terjadi di Tangshan, China pada 28 Julai 1976 yang berukuran 7 dan 7,8 pada skala Richter yang memakan korban sehingga 240.000 orang. Dan gempa di Yokohama pada September 1923 yang berukuran 8,3 pada skala Richter yang memakan korban sampai 140.000 orang. Dan juga adakah manusia telah berjaya menahan gejala-gejala ribut seperti umpamanya misalnya saja baru-baru ini di California pada awal Januari 2005 telah meragut seramai 12 mangsa dan 21 lagi hilang dengan kemusnahan yang besar. Nah, kemegahan dan keagungan manusia dengan ilmu, kemegahan dan keangkuhan manusia dengan ilmu sahaja adalah tidak akan berupaya untuk menahan secara total bencana-bencana, untuk melindungi alam ini dari kemusnahan, dari diratah dan dimamah oleh gejala-gejala bencana alam itu. Mengapa? Mengapa? Karena ia bukan urusan otak, bukan urusan mental, bukan urusan ilmu semata-mata, tetapi di sebalik itu ada rahasia lain. Ada rahasia lain bahwa ia juga adalah menjadi urusan khusus, urusan tersendiri bagi yang maha berkuasa, Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi saudara muslimin, mengapakah manusia demikian degil, enggan mengakui hakikat ini? Padahal kita selaku manusia memang benar-benar tidak mengetahui sebab yang sebenarnya mengapa malapetaka itu terjadi, kecuali jika Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahu kita. Adakah Allah telah memberitahu kita? Jawabnya iya. Ada. Dari sejak 1000 lebih tahun lagi Allah telah pun memberitahu kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fakullan akhadna bidhanbihi
Faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayhah wa minhum man khasafna bihil ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Al-Ankabut ayat 40. Maka masing-masing itu kami binasakan disebabkan dosanya, yaitu ada di antaranya kami hantarkan angin ribut menghujaninya dengan batu-batu. Ada yang dibinasakan oleh letusan suara yang menggegarkan bumi. Ada yang kami timbuskan, benamkan di bumi. Dan ada pula yang kami tenggelamkan di laut. Dan ingatlah, Allah itu sama sekali tidak menganiayai mereka, tidak menzalimi mereka. Akan tetapi merekalah yang menganiaya diri mereka sendiri dengan cara melakukan dosa-dosa terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Golongan pendukung teori evolusi tadi terus berhujah tidak ada lagi azab Allah sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata mereka, tidak akan dihukum dengan malapetaka seperti dihukum umat-umat yang terdahulu. Kita hendak tanya, dari mana tahu? Dari mana mereka tahu? Dan di manakah Tuhan akan meletakkan ayat Allah ini? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Fusilat ayat 13. Oleh itu, jika mereka orang-orang yang ingkar itu berpaling daripada Allah dan berpaling daripada menjalani jalan yang lurus, maka katakanlah wahai Muhammad, aku memberi amaran kepada kamu dengan azab yang dahsyat seperti petir yang menyambar kaum Ad dan kaum Tsamud. Di mana hendak kita letakkan ayat ini? Di mana? Siapa yang diberi amaran kalau bukan yang hidup bersama-sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang juga berarti termasuklah kita ini dan siapa saja sehingga berlakunya hari kiamat. Itu satu. Kedua, di mana juga hendak kita tapuk hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila baginda itu bersabda kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, "Ya Ali, ma asabakum min musibatin aw uqubatin aw bala'in fid dunya fabima kasabat aydikum." Ini disebut oleh Al-Qurtubi dalam tafsirnya. Wahai Ali, apa-apa jua yang menimpa kamu dari sesuatu musibah atau azab atau bencana di dunia ini, maka ia adalah disebabkan oleh apa yang kamu lakukan dari perbuatan-perbuatan salah dan berdosa. Ini dua dalil yang cukup jelas, Al-Quran dan Al-Hadis, bahwa bencana itu berlaku, bahkan pasti berlaku, bukan sahaja kepada umat dahulu kala sebelum Nabi, malahan juga manusia di sepanjang zaman, termasuk kita, jika terdapat
sebab-sebab yang membolehkannya berlaku, yaitu dosa-dosa dan maksiat terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan apakah manusia dihukum? Dengan apa manusia dihukum? Dengan tentera-tentera Allah sendiri. Allah tidak meminta bantuan siapa-siapa. Jangan kata hanya manusia menubuhkan pasukan-pasukan tenteranya. Ada tentera darat, ada tentera laut, ada tentera udara. Malah bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah lebih hebat, lebih meliputi tentera-tenteranya itu. Firman-Nya, walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Al-Fatih ayat 7. Dan bagi Allah itu terdapat tentera-tentera di langit dan di bumi untuk menghadap orang-orang yang durhaka, dan adalah Allah itu maha berkuasa lagi maha bijaksana. Siapakah tentera Allah? Siapa tentera Allah? Bagaimana keadaan mereka? Dan apa bentuk dan rupa uniform mereka? Bagaimana kelengkapan-kelengkapan mereka? Al-Imam Al-Maraghi dalam tafsirnya menjelaskan, adapun tentera-tentera kepunyaan Allah di langit dan di bumi itu ialah terdiri daripada para malaikat, jin, manusia, suara dari langit, guruh, hujan, ribut taufan, gempa bumi, dan sebagainya. Kita tambah lagi binatang-binatang. Lihat suratul Fil, dan kenangkan juga virus-virus yang mengenai lembu, kambing, ayam, burung, dan seumpamanya itu. Inilah kehebatan Allah. Inilah kegagahan Allah. Jangan cabar Allah. Jangan penyeluruh dengan Allah. Para penonton yang saya hormati, saya tutup ceramah ini dengan menyebutkan sedikit petikan dari kitab Ad-Da'u wad-Dawa atau Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'is syafi, karangan Al-Allamah Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ada menyebutkan di antara kesan maksiat di muka bumi ialah terjadinya gempa bumi, tanah tenggelam, dan hilang berkatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melintas berhampiran dengan perkampungan bangsa Thamud. Baginda lalu melarang kaum muslimin dari memasuki perkampungan tersebut, melainkan dalam keadaan menangis. Baginda juga melarang meminum air mereka dan mengambil air daripada telaga-telaga mereka. Bahkan baginda mengarahkan supaya jangan memberikan makanan kepada binatang yang telah dicampurkan dengan air mereka, karena air mereka di perkampungan mereka itu telah tercemar dengan maksiat. Begitu juga halnya dengan buah-buahan mereka telah berkurangan dan banyak yang rosak. Kesan
daripada dosa-dosa mereka. Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal rahimahullah dalam musnadnya menyebutkan antara lain, saya mendapati di dalam stor simpanan Bani Umayyah biji gandum sebesar biji tamar yang disimpan dalam satu bekas yang padanya ada tertulis, biji ini tumbuh pada zaman yang adil. Allah, lihat keadilan, kebajikan, amal yang saleh turut mempengaruhi hatta kepada biji gandum yang bersaiz kecil boleh menjadi bersaiz lebih besar sebesar biji tamar. Karena apa? Ada berkat padanya. Ada berkat padanya. Berkat dan berkat. Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Ben. Para penonton, begitulah ulasan yang berhormat Datuk Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan, mengenai dengan sampai bila tsunami mengetuk sanubari kita dan sampai bila keinsafan kita kerananya boleh bertahan. Jadi apa yang diharapkan semogalah dengan penjelasan dan seranan daripada yang berhormat PH tadi akan menambah keinsafan dan kesedaran kita lebih-lebih lagi di awal tahun baru dengan tekad dan azam yang baru yang tentunya akan lebih baik lagi dari sebelumnya. Hingga berjumpa lagi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam